Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah saya alergi bisa bertemu lagi Dengan sedulur-sedulur yang sedang nonton Dan yang sudah subscribe Terima kasih Semoga kita semuanya diberi kesehatan Jiwa dan raga oleh Allah subhanahu wa ta'ala Diberi rezeki yang banyak Berkah Amin Allahumma Amin Pada kesempatan kali ini Saya akan berbagi resep Gitu ya Cara menjinakkan burung perkutut dengan metode pijat di dalam sangkar, ini sesuai dengan pengalaman saya. Jadi teman-teman yang perlu diperhatikan, pertama kali ya, paling tidak usahakan perkututnya tenang dulu. Nah seperti ini, jika masih giras ya, ditunggu sampai tenang. Ketika sudah tenang juga, eh, ketika tangan kita masuk ke dalam sangkar, paling tidak juga jangan kasar, halus lembut gitu ya. Nah seperti ini paling nggak santai, santai. Ini perkututnya ya eh, gimana ya? dianggap terlalu jinak ya tidak ya jinak-jinak lalat lah kita ya. Nah seperti ini Jadi kita PDKT dulu Nah Oke sampai Oh tidak Nah hmm. Usahakan nangkring santai sambil dilus los Nah saya jari yang ini taruh di depan. Yang pokoknya empat ini selain jempol pokoknya di depan. Terus yang jempol itu ngelus ngelos. Nah, umpamanya e, mau nangkring seperti ini di nangkring di jari kita ya, itu udah bagus itu. Nah, seperti ini paling tidak udah bagus. Kalau belum mau nangkring ya dianggap masih giras gitu ya nah seperti ini kita pegang langsung kalau bisa menghadap kita nah kalau sudah menghadap kita itu enak nah yang kita pijat ya intinya sebelum pijat lus lus dulu ini bawah paru ini santai ah kita pijat pijat gini ini enak ini burung santai, saya nah. oh. buat mainan lah ya daripada anggurnya seperti ini paling enak gini biasanya, uh gini perkutut itu seneng kalau seperti ini, nah bagian punggung hmm. loh gini. sudah mau seperti tadi juga dia juga sudah paham biasanya seperti itu uh, paham mau di los, -los. nah seperti ini hmm. dari ini atas sampai bawah gini ya nah gini. enak ini rasanya buat relax burung perkutut kalau di dalam sangkar itu tidak bisa full dan full pijat ya atas sampai bawah itu nggak bisa sulit hmm. umpamanya kaki juga dia itu kadang terbang gitu harus dengan dipegang ini pun sudah relax ini nah, kalau sudah nah ini biasanya mau nah untuk sayap gini terus gini ini sayap. Nah, oh. Mau. Oh. Dia kalau tidak nyaman ya otomatis berontak. Oh. Berontaknya tidak nangkring langsung ke atas. Nah, oh. hmm. Ini dipijat, usah terlalu keras-keras. Slow. Ya. Nah ini biasanya Nah seperti ini Oh Kapan-kapan hmm. saya kasih contoh yang pijat full ya ini dalam sangkar. Nah, burung kalau udah dibinikan itu dia tuh seneng. Nah ini aja seneng. Oh. Kita Lihat ekspresinya saja udah seneng, tuh kan? Hmm. Hmm. Oh. Uh. kita coba dulu. Oh. Nah ini ini yang sayap nah bagian sayap gini biasanya saya seperti itu nah, untuk pertama kali yang berontak otomatis nah, ini sudah enakan dia uh, umpamanya sudah merasa nyaman enak malah kadang itu jika mau dipijat kakinya juga dia itu mau nah, ini coba kakinya saja ya Paha terutama, oh. mau ini berarti sudah nyaman. Oh. Terus kaki, terus ini, yang ini, coba. Oke, okay. yang ini ya, oh, tidak takut. Ya paling enggak, jika pertama kali ya, dia itu takut. Kalau kalau lama kelamaan dia itu tahu kalau dia itu mau di los di pijet, dimanjain. Hmm. Oke, kalau sudah mau seperti ini itu aman. Nangkring di atas apa tangan atau di jari kita itu nyaman, ah, senang dia. Nah, ini ekspresinya saya tunjukin kalau di los bagian punggung. Hmm. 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 Intinya kalau untuk yang untuk pertama kali ya kalau sebelum memijat itu kalau perkututnya di atas itu ngambilnya itu pelan-pelan santai. Jangan bikin kaget. Kecuali sudah terbiasa atau burungnya itu sudah lama dan jinak. Terus memasuk uh, tangan kita ketika masuk sangkar juga paling tidak itu uh, halus jangan kasar supaya burung juga tidak kaget gitu ya. Nah seperti ini ini ekspresinya nih. dia sudah nyaman mau diapa apa apa apa, -apa yang juga dia tuh pas lah oh hmm. seneng kalau nah itu intinya uh, seperti itu ya intinya dipijat pijat <tuh> dikit dikit gitu nah seperti ini sayap-sayap seperti ini. Nah. Terus sayap ini kanan kiri terus kalau awalnya kalau saya itu ini punggung terus los. Terus bagian ini biar dia itu mancenya ada umpamanya. Ah ini bawah paruh. Oh. Enak. Kepalanya juga bisa, intinya terus los, los sambil dipijat-pijat. Kalau di bagian ini juga nggak apa-apa, ini, ada sini, gini-gini kan, nah, ini pelan-pelan saja. Nah, ini relax ini burungnya. Kalau pengen jinak pol, ya, paling nggak sering diginikan kalau pengen jinak-jinak lalat ya jangan terlalu sering lah dalam minggu sekali atau seminggu sekali Nah sekian dari saya Umpamanya ada kekurangan Monggo ditambahi Atau kesalahan mungkin dibenarkan ini hanya pengal uh, saya ambil dari pengalaman saya gitu ya saya Ali Reke, salam terang salam budaya salam lestari salam merahayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh